¿qué hay que decir de Felipe V? Bueno, o sea, se puede decir muchas cosas. Y es verdad que la esclavitud negrera existió en España, por eso tampoco lo podemos negar. Fuimos el país que más tarde hace la abolición, en 1880, con Alfonso XII. Eso es una realidad. Pero estos de la Sexta columna lo que quieren buscar es echarle todo el rato gaseosa al Vega Sicilia y poner la parte peor y más sórdida de la historia de España, ¿no? Gaseosa al Vega Sicilia, me ha encantado eso. Gaseosa al Vega Sicilia. Entonces, ¿cómo ponen esta imagen sobre Felipe V? Bueno, pues poniendo la imagen de un retrato de Carlos V, del emperador Carlos V, con el símbolo del dólar en los ojos. Hombre, cuando ellos me han contestado diciendo, no, es que dentro, si usted pincha en el enlace, yo digo, ya, pero es que la imagen y el texto no corresponde. En fin, eso se da en la carrera, juraría. Entonces, claro. Bueno, pero hay más. Otro suyo también. Blas de Lezo, la Sexta columna. Marino patrio al que la derecha ropa en cada manifestación en la Plaza Colón. No es el héroe nacional que se piensa. La imagen del tullido madrileño llegó en 2014 después de un solemne acto en el que se le convirtió definitivamente en héroe nacional. Eso dice la Sexta columna. Le llaman tullido madrileño. Tullido madrileño. Bueno, incluso al principio también del reportaje hablaban del marine, uh-huh. Como si fuera, pues yo qué sé, es el cuerpo de marines, ¿no? Cuando para colmo lo más gracioso, que ya tiene narices también, es que, en fin, la infantería de marina más antigua del mundo es la española. Pero que incluso además en esa misma noticia llegan a decir, dice, su nombre ha servido para bautizar colegios e incluso una fragata. No, una no. Llevamos unas cuantas. O sea, es tradición en la Armada Española el que haya siempre una fragata o un buque con el nombre de Blas de Lezo. Pero vamos, desde los tiempos de Alfonso XIII, cuando teníamos... Es que es una ignorancia. Reducir un héroe a un tullido es un poco... A un tullido madrileño. Que luego me dijeron, es que fue un error de transcripción, porque queríamos poner el tullido marino. Yo digo, sí, porque ponéis marino y marino, que también entonces, pues hombre, marino patrio y el tullido marino, pues mucho marino ponéis. Y además ahora nació en Pajares, ¿no? Blas de Lezo nació en Pasajes, en Guipúzcoa, sí, sí, o sea que de madrileño es tremendo.